Tinglo tak mai hung kisiamte leh hung kiguanggalte haw hi, program mangtu dingte haw zosia la Thagau Thiangtho nangma'n umpi inla, a lungthim leh ka ngaituanateu nangma lam ah ei tun piak inla, zia ka programte haw hi a bul ei patpi a tawp tiang ah la min lopina ding ah zo thei ngei dingin, panpina doi um tak mai ka Lal doi um Jesu min in. Ka sa ma ma ing a, tuni hi, i la beisan um lo lai tak, um lo ti mai te, i la beisan tung a, tuni, kiti, lunghansa, han, i ka le hun, naute, kam in, kol ki pe tu program ka la siam u, tuni hun a, program ut ding le, unau, u le cha, tu le tu, nu le pa, i van a sung, a lamte haw, i van chun, ute haw, sa pen, pa tu, ka gen masa hi. Tuta ken tam gen tu ka tu hin, tuni hin, ka va gen pen chu, ka pate haw, cha le cha ka gen nuam a. Pate hi pawsal pali a la hiu a. Tichun numei panga a la hiu a. Tu'hin numei ken hin ei la dam pen ngai u. Tun ka pate lak ah pakhat chau chau dan a ding, keu ding kha, ma khan, ma chau chau hi dam, ei la dam pen sa ta. Hilele, khawvel gam chu, ko ti maw, ti hi, Pathian, hilele, ma chu, chu, a ti, ti mai. Le tuni hun a hin, mi a, ko la hin, ka ti in sa ko. Le, ka sûn nau lei sûnpi ua, ka kipâk nau lei kipâkpi ziakin ka kipâk ma ma ing a. Ken tampi gen tung ka tin di van chu ka pa pau hile, ama le, keu hi cha pawsal lam in ka vâk ma ma ing u. Ama hin, ka nu ning, ka hin kila ka cha pani chau chau la nei u. I cha pani a la neiteu chule numei nau zawk in i la beisan ta. Tu le chapa pawsal pakhat chau chau in Mizoram um a, ama le um ma ma ing. Tulai i buainau natna ziakin ama le um thei ta pua. A um ma ma ing a, a gen nop a sakna hi tampi um in ka gingcha. Hile khawvel a hoilo ziakin, um thei ta pua. A um ma ma ing a. Ei tuni tu le cha hung khawm, unau hung khawmte, hung ka kipâkna, ka kipâk di, ka kipâk ma ma ing a. A ziak chu, program hi ka la tung kan dan uh hi, March tarik 25 vel kha ka la siam u ta. A ziak hun kha tu, bang ham, natna buai ziak hun kibuai a, hun kitawn taw in, i khan hun le mun chun, tingkâl, hun mang thei kit mai a, lungdam ka sa khop mai a. Ken thil dang gen tung ka tin, ka gen chu, i tak a in, tu le chate haw, haw mo le ziakin, thingpi haw, tu le chate'n dan le, haw, haw min hung tung ka lo. Ti ma van sung ken, ka bawl thei tawp sung, sung chu, dan pha le, zia hun program mat zaw phat a le, zia in lam a khu, inpi lam a khun, an ko ngen cha ka bawl u hi kha, hung khawm u le nau tu le cha, pi le pute haw kha, nêkpi del del le chun ti chu ka doi a, tamlo cha ka gen hi, ti chu kan gen chu ka le. Kei chu ui thi thi hin ka kingai sin. Ui thi thi chu kai pua ti tu ding kâl hi zia chan kum 20 val chia ta a. Zia chan hepitu gual leh pai a lawm ngai tak takte tuni tiang a i chan hung kan thanai laite haw ziakin leh kipâk thu ka gen a. A tu a cha, pi leh pu, gual leh pai ngai tak takte tuni tiang a kum 20 val bang a la chia ta leh le, hemil lo i ngaina a thak zing i ti ka hi. Nangmau zosia ziakin Pathian kiang kipâk thu ka gen ahi. Chun kei nupa hi cha ka pua hau pua him him u. Cha pani ka nei chu a nau zawk hin kum 8 mi hi nei beisan a. Chapa khat ka nei a, ka chapa hi tawh buai lai kei le Mizoram ah ka kal a jamte u buai zaw ba em ti tiang khan, aman Mizote zi a nei a, cha pali a nei a. Ka tu a lian lamte vang panite nungak tangval tau. Kei hi hung masa a thân mun la siam masa ding ka leh naupangte school kai hi a pa pum ah sungkuan a hung ding ti ka kiho lai un, ti gual i khawvel ah hi len ziak a in hung thei ta pua. Tu le ni khat ni ting khat le hung ding kha ka kiho sek ua leh ni 14 lam kihen ding. Tak leh hung pawt leh in lam Aizawl lam tung leh ni 14 ma zu kikhumna lai di kha. A lon nei le hi pua ti gual ah insung cha leh nau ka ka hina in hung thei pua. Tuni'n hung khawm zosia ka chapa tawh ka tute ka mote'n zuk mu leh ka ut a. Ni le khawvel gam hi eima doi dan in i um thei pua ke ti mi tin. Zia chan ei puitu Pathian kiang in kipâk thu ka gen ahi. Tuni zia zat chu tai hung u hi ka phulo a doisakna, ka phulo ngainatna. Zia chan a Pathian in mite lungthim a thu gen a, haw zosia hileh ui tuk ah ka kingai lai, Lalpa'n zia chan ei chawisângtu Pathian kiang ah vêl in kipâk thu ka gen ahi. Tu'hin thil bangma hilo le le pu neu chau chau ah bat ka ut a, ziate kha hung bat ka ei chu ka hun zawna hi mai ding ahi. Pastor N Khanpau, Reverend N Khanpau kha a masa in hung ding hen la. Chun pawlpite a kipat in bawn un piak ka nuam u hile le, pe zo dinmun ah ka um lo ziak un pakhat in pawlpi min in khat in ei hung sân piak un lang. Chun pute, Pu Manglianpau in khat in hung sân piak bawk hen la. Chuleh, ka pau Mangthinpau hin min sak pakhat chau a nei a. Tuni hin thilpiak a vak nei nuam a, Pau Lemzawi, Mangthinpau, Pau Lemzawi ahi. Aman khat hung la bawk leh phan a. Chun, i la satu Alice Vaiphei, ama hi thilpiak lianpi piak a kinuam ahile le, a kipiak, kibawlpiak zo pua, piak thei sun kha ei la sân piak, kipâk tak in ei la sân piak leh. Lalpa, nangma'n a khawvel ah a khuai ding ahi. Video ka la ngai hi. Hiai le a chang le blur e. Lalpa, nangma'n bawlpi dingin la kiang ka bawl tau hi. Lopina leh chawihoina ka piak ahi. Hingtheina doi u gen, pian thak gen, val thak kawm ta te le, thilhitheina lamdang tak mai chu nangma'n ei ngaidam a, a dik nante chu, zia tak ah ei neitute leh zia tak ah hung khawm zosiate â ding a, taksa leh thagau ah malsawmna i dil ngaina dingin nangma'n a thak a ngai a, ka chanpi to mai zaw piak in tin, zia haw zosia ei nusiat ma ma ding a, Lalpa Jesu min in ka hung don ahi. Amen. Program simlakna kha hung kinei hem inla. Record ka bawl i ti lai ka. Ka dot thei ma record. Mai nei na. Pau ling chang a ta mai ka ta hi. Haw, dang dang hung khawmte, ama ngaina, tuni a program nunung pen a hung pang theite haw, la chung un a bawn un kipâk thu ka hung gen ahi. A masa in, ama chungchâng thu hin insung lam thu ah chun, kei hi pawsal pali, numei panga ka hi ua. Pawsal zosia kei chung ah pani hi, ama hi kei nuai ahi. A dangte'n ei mawl limsan tau, tu hi kei chau hi dam nalai ka hi. Zia chun, Amau insung lam ah hin, amau sia hi mi pangate hi a than suang ka puteu khun a hung pianna gam un ka va daw a. Tuma kum 2000 kum a khan, a insung lam dan ah chun, amau program kha chun ka va bawl u. Tuni'n ahileh pawlpite, in pawlpite mun lei piaknau hi tak, YPAte hall ahi, YPAte thanmual a hin, mun lei piak a, ama â ding ah suang dawna dingin, zia hi YPAte chung ah le kipâk thu ka vak gen a. Tichun, tuni hi ama chanchin kigenna a tawpna chu hi ding a ta. Tichun ama hile, tawm ngai tak ah pawlpi â ding a la pang a. Kei le ka sep lai khan ken ka gel sek a, unau pani pankhawm kiti hi, sepai le unau pani a pan, pakhat a vangse nung hi ti haw khu ka geldok a. Ahinle zia gual chun ama hile, hi gual a hung vangse. Ahinle i vangsiatna, ken vangsiatna, mihing tamtak a kithi, a nu Cross la la thei di. Pawlpi â ding a zia gual ama a hinna cha hi, ama hi man tam ka sa. Tichun kipâk um ka sa zaw lam ahi. Tichun tuni hin ama chanchin tawpna genna ding ah hin thil tampi le gen ka ut pua. Pawlpi lam lam a kikâl leh pawlpi lamte le tuni hin tamtak la hung u. Gam leh nam â ding a sêmte haw, i hinkhua i piak kiti hi thil lopi tak ahi. Thina chuam chuam, manna chuam chuam haw kiti hi het phâk lo i ta sek a. Tuni hin Zomi history kidik ding hitaleh, nanghaw lawi ama kha lai hi ka history kha chuam ahi. A kum a kum a kum sâng chia le le, zia kha mang talo ding thil le, thil mak tamtak ahi ti ken i het ding a poimaw a. Tichun, ka gen nop kit khat chu, David in a chapa a damlo lai in a sûn a, saidik puan a chêng a, tuang lai in a kibia leh Pathian kiang a pâksak a, a mitthi lo. Ni sagi a tin phat in a chapa hung thi ta. Tichun, a nungzuite, a nasêmte khan, a dam lai a, a damlo lai a, a ti gual a khawm ahi. A thi hi va hei eng hen lang hi, i lengpau chu bangti bep a ti hi, ti hin, ama kha hing ngam lo in um lai u khan, ama in a kihubinnau a he gu, David khan, nausen chu thi ki maw, a nungzuipa'n a thi ta. A tichun ama le a thodok a, a ni va puante kha a theng a, a kisil thiang a, sathaute a kinu. Upate a nasêmte khan bangti em la um dan hi he thei pua. Nausen damlo lai khan la kap a, la mau a, a thi tai ti phat e ti lam hi, a ti. David in hitin a gen, nausen damlo lai khan a mau ka thum ma hi, ka kap ma hi. A ziak chu Pathian kiang in ka don a, Pathian in ei damsak kit thei kha ka ti khen. Ahinla tun ama hi thi ta, ama thi ta khen, tu'in ken ama chu hin thak kit thei ding ka hem? Hi chun ama chu keima ama lam a, ama kiang a chia ding ka hi ta, ama hi kei kiang hung kit talo di, a ti. Hi chu mihing khan i gel ding kha poimaw a. Thina kiti kha sûn ding ma hi hile, zia pen kha i dam sung ah hin sûnte khan, puaknate i nei zing ah chun eima hinkhua hi a basan thei ti hi het poimaw ka sa. Zia chu nung pen ka vak gen hi la. Zia ka hung khawm zosiate'n i vak het ding un ka doi ahi. Tam na ve le. Chia pa ma. Sum ta lo ya na. Nam ka mi lun deu deu la kam e, nam ka. Record ka bawl i ti ei lai le. Ka dot thei ma record. Mai ne le. Pau Lian Sang a ta mai ka tu hi. Quarantine vel a i poi u. Chun, Papa hi ka vak sûn ma ma zing uh hile le bangma ka hi thei ta pua a, a chungchâng thu hin Pathian lai tan chu mihem in bangma i gen thei puai. Chun tuni hunte haw hi mang thei ding leh gen thei ding a hun nunung pente haw a, zia tak a ding thei ding ah Pathian in ei vak koi hi thupi hi ka sa. Chun Pathian lopina ka pia ahi. Chun u leh nau, nu leh pa, pi leh pu hung khawmte haw vak belap ziang pi tin ka, la bawn un kipâk um hi ka sa tak zet a. Chun chibai kituktua hawm ding kha min a oilonau tawh kiton in kithutua ta puai tin u, la bawn un chibai hung bûk e. Chu hintin, tuni hun ahi a suapi numeite'n a kham kham chan bang kham hi kile leng an, Papa hetzingna ding a cha hin thil neu cha khat tawh piak ding kha ka hung vai sawm u, ka hung guanggal u. Zia chun Jesu'n a kiang in, Keima hi thawkitna leh hinna chu ka hi. Ei gingta taphot chu thi maleu le hing ding in a. Chuleh, keima ei gingta chu thi ngai ta pua'n a, zia chu la taksang em? a ti. Ama chun a kiang in, Taksang e Lalpa, nangma hi Messia, Pathian chapa, zia khawvel a hung dingpa chu la hi ti hi ka taksang hi, a ti. Lalpa'n a thuthiangtho hung chan chiat un ka ti mai zaw thei la. Tu zingkal a hin, sunghanna ti hi, le sungkhuana ti hi, Bible a le mun tampi tak ah kimu. Sunghan dan, sungkhu dan chan, sung um a, tu zingkal a le, hi tabang bawl thei ding a um hi, kipak um ma ma ziang hi ahi. I Bible chang simna chun, Jesu ginna ni hi thawkitna leh hinna ahi ti hi. Taksa thina, thi maleu thagau thina, thi ta pua'n tin u, Lalpa Jesu thawkit gual a tho kit ding hiu. Ama neitute leh ama taksangtute, ama pawmtute chu. Mitin chu i dam lai ah i nasep dan dungzui ah Lalpa'n vai ei hawm piak ding ahi. Lalpa Jesu Khrista kochuamte luchang leh hotu pen, ama hi taksang a, ama hi i gin poimaw hi ti hi, zingkal in a thak tak mai ah, i na thak tak mai ten i va het ding ka dei hi. La bu chu le mêl sen a lawm lawm e. Pathum a bang in a. I zia ka chu.